it's your big day. Candles light up the party way. Smiles are shining, the crowd's alive. We're here for you, it's your time to thrive. Happy birthday, you're a star. Blow those candles, here you are. Dance and sing, it's all for you. The world's brighter 'cause of what you do. The world's brighter 'cause of what you do. Balloons are floating, confetti flies. Your laughter echoes, it lights the skies. Let's raise a glass, make wishes true. This day's a gift just made for you. Happy birthday, Mali. More birthdays to come. We wish you all the best, good health. Ingat ka palagi. Para kini ading ko nga Novi, nga napintas. Happy birthday, more birthdays to come. Ken sa pala ko maata, iti niya po ti nagiti kayat mo nga pangarap ti pinagbiag mo kit magunod mo ken kastamit ti anak mo, ti pamilyam, ti kalusugam, di ba? Oray dumakit tirtirain da kakit hangkalata nga anjing agpapauyo kami nga kit hamom ti makigayem, di ba? Oray kasano ti dumakit bisbisitin da hangka nga mapapektuan kasi ay ngamin kit ambok nga napintas ti pinagpuspuso, di ba? Love you, ado stay what you are, then patuloy mo lang yung araramidim nga masayaan. Happy birthday. Hope your birthday is as amazing as you are. So, happy birthday. Maligayang kaarawan at enjoy your day. Okay? Oops! Hello, Ate Nobs! Uy! Crush ng TikTok. Cheers! Birthday mo ba? Okay. Happy birthday man lang, Nobs. Sapay kumata. Hankag balbaliw. I-wish ko lang kanayin ka kung mga nakaradkal. Alwadang tabagim. Naku iba. Mga sawa ka kanot. Eklat! Wala, uy, awan ti buses ko. Napangad niya. Sorry, ate. So, ayun lang. God bless, manang. I love you. Happy birthday, babe. More birthdays to come. Ingat ka kanayon dita. Tumubaybayan na tabagim. God bless. See you soon, babe. Birthday, Xiang. More blessings sa kam. God bless. We love you. Mwah. Hi, Nobs. Diyak kami na mo, tinagan mo. Anyway, first of all, happy birthday. Uray man di tayo man nagkikita ti personal. Ti kuha tayo nga talaga nga agkagayem or higit pa doon. Happy birthday. Sana lahat ng pinapangarap mo, pray ka lang at matutupad lahat yun. Ako lang to, Ate Alwina. Stay safe. Bye. Hi, Sister Novi. Idanon ko man dito ikablaaw ko. At nalpas ti mes ang atawan. So agyaman ka kini Apo Dios. Dito yung sumarunong atawan. Italak mo kini Apo Dios tapno bendisyonan na. Dayjay laeng ti may baga kanyam ading ko. Dayta ka Adam dita abroad italak mo met kini Apo. Dayjay TikTok at ag-live ka ket no makaumaya man umaya tagtambaya. Ano hana man nga makaumay amumon nga busy nga panpanday met ti kwarta. So nga sikati makamu dita. Agyaman nak ta nagginaam mo tayo met ket anu sam
And happy birthday. God bless. Greet ko nga po si Madam Novi. Happy birthday, Madam. Thank you at naabot mo na naman ang iyong kaarawan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you, Madam Novi. Happy birthday, Novi Bulong, Novelin Bulong. I wish you have a good health and keep safe lagi dyan. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Kabsat. Hi Beshi, happy birthday. Wish you all the best and pray ko lang na sana bigyan ka pa ni Lord na malakas na pangangatawan at lagi mong tatandaan na nandito lang kami ng mga kaibigan mo nagmamahal sa'yo at ingat ka palagi. I love you. Hi Sisi Love! Happy birthday! Mag-iingat ka palagi sa trabaho mo. Stay strong. God bless. I miss you. Mwah. Hi Ate Novi. Happy birthday po. Wish you all the best in life. Sana matupad mo lahat ng mga pangarap mo para sa iyo at sa anak mo. God bless po. Ingat palagi dyan sa Kuwait. Today is your day. Happy birthday, Nobs. More birthdays to come. Ingat ka palagi dyan sa work mo. At sana healthy ka palagi at ng iyong pamilya. Still pretty na rin. Once again, happy birthday. Happy birthday, Mali. More birthdays to come. Magandad ka na yun. Ay atenda ka. Happy birthday. More birthdays to come and I wish you happy birthday and a good health and then mabuhay ka hanggang gusto mo. And happy birthday. Hopefully all your desires will come true. Happy birthday ulit. Then sing-singput ka nun? Sure. Happy birthday lahat. Wish you all the best. Mwah. Hello, Bobby! Happy birthday to you! Masabi ko lang sa'yo, best wishes. And tanggalin mo na yung tawag dito, pagkatuyo mo sa mga lalaki. Iwasan mo. Hindi, masabi ko lang sa'yo, best wishes. Alam mo na yun kung ano yung wish na yun, dahil ikaw lang nakakaalam. And enjoy your day. God bless you. Always healthy. Yun. Shout out sa nga pala sa mga katropa kong uto-uto. Especially kay Master ng walang titi. I miss you all, guys. I love you. Happy birthday, Nobi. Kapela ko mata ikan na kapela ako ti piksam. Kin nasa langkat nga panagbiag. More lalaki to ka. Happy birthday ulit. Nagsing-singpot kan. Amunay ti kinarasaw ti ngiwa mo. Tadama sa balik ka handa matarusan ti kahit mo sa uwan mo ka. Happy birthday. Ang kung katidugon ta. Alda mo tita. Happy birthday ulit, Nobi. Tagsulpot ka. Happy birthday, Nobi. More blessing to come at mabuhay ka hanggat gusto mo. Nimal ka sungo. Happy birthday sungo. Agbiag ka kananayon. Nimal ka birthday gayam. Nalipat. Ay,
Greetings pala. Happy birthday, Nobi, from Boss Pat. Sana masaya ka ngayong birthday mo and more birthdays to come, more blessings to come. Ingat ka palagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Britney. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Britney. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Britney. Happy birthday to you now. You are turning 1 year